Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi dengan saya Miko di channel Miko Suka-Suka Baik. Dalam kesempatan hari ini kita berada di mana ini, Pak Edi? Bukit Cacing. Bukit Cacing. Daerahnya di mana, Pak? Gunung Sari. Gunung Sari, Lombok Barat. Bukit Cacing Fun Track Review Polygon Siskiyou D7 New 2021. Nah, ini kebetulan kita kenalan dulu dengan beliau, Pak Edi Dut. Beliau kebetulan adalah ketua dari Kusir komunitas Siskiyou Rider Lombok. Beliau adalah teman tim saya, komunitas saya, tapi beliaunya sibuk. Hari ini kesempatan saya. Kita mulai dari pilot apa ya? Kokpitnya pakai apa nih? Rental Fatbar. Plan 35. Ya. Ini stemnya pakai apa? Nautilus Flea. Ya? Nautilus Flea. Oh, stemnya Nautilus. Plan 35. Foreknya apa Pak Edi? Forok Rockshot Recon. Masih bawaan ya? Ya, bawaan. Travelnya Travel 120. Forek Rockshot Recon Travel 120. Tapi belum bos, kayaknya di depan, yang di belakang belum. Sekarang Rersoknya Pak Edi. Rockshot Deluxe. Ini 19. 19. Rersok Rockshot Deluxe 19. 19. Sekarang ke set. Setnya apa Pak Edi? Shimano Diore. Dalok 51 T. Cranknya Pak Edi? Crank Shimano Diore juga. Cranknya Shimano Diore. Pas ngomong ngadepan Pak Edi. Crank Shimano Diore. Ini Wolotek. Terus apa lagi nih ada upgrade Pak Edi? Upgrade hub aja. Copotan T8. Prehabnya Prehab pakai copotan T8. T8. Jangkrik. Jangkrik bos. Oke. Sekarang ini frame-nya ini khas Polygon alloy ALX. Wheel setnya Pak Edi pakai Well set Spilby Nobinic 29 IF 29 kali 225. Nah, sekarang ini yang penting brake set. Brake setnya pakai apa Pak Edi? Shimano MT Oh iya, Shimano MT 200. Brake set Shimano Diore MT 200. Rotor pakai Shimano juga nih. Rotornya Shimano. Sudah bawaannya apa di-upgrade Pak Edi? Bawaan asli pabrik. Bumper posnya bawaan aslinya, coba lagi. Sudah hidrolik. Nah, mantap. Mantap. Mereknya apa nih? Trans X 30,9. 30,9. Ya. Oke, berikutnya apa Pak Edi? Pedalnya ini di-upgrade nggak Pak Edi? Pedal upgrade. Bukan bawaan asli pabrik. Wheelku. Nah ini Pak Edi, sekarang harga barunya ditebus berapa ini? 15.750. Harga barunya 15.750. Harga normal Polygon New D7 New 2021. 2021. Warnanya biru cantik, Blue white blue white. Size nya M29 M29 L. Nah ini Pak Edi, sekarang kita tanya yang di-upgrade apa aja ini harganya. Coba mulai dari handlebar. Stang dapat bekas 1,2. Setang rental Dapat bekasnya 1,2. 1.200.000. 1.200.000 beli bekas. Yang katanya kemarin sama teman-teman Istrinya bilang ke istri berapa? 300. 300. Nah, stemnya Stem dapat bekas 500. stem dapat bekas 500. Cater apalagi
hand gripnya hand grip sudah lock strammer ya. dapat Berapa? 100.000 baru. Berapa Terus lagi? pedal sama freehub dapat bekas juga 900.000. Pedal Sama freehub copotan T8 bekas Copotan T8 bekas dapat 900.000. 900. Apalagi lagi? Kayaknya cuma itu aja di upgrade. Mungkin aksesoris pelindung Aksesoris kalau ini keplek, ya, keplek air dan pelindung poros. Oke, jadi semuanya bisa dihitung berapa Pak? sekitar 19 jutaan. Ya, sekitar 19 juta. Mungkin bagi ombro-ombro yang lagi mencari sepeda genre XC cross country, silahkan dilirik D7 Siskiyou D7 2021 ini. Sekarang kesimpulan Pak Edi, kesimpulannya gimana sepedanya? Mantap. Mantap. So, Jawab. oke Pak Edi, terima kasih atas waktunya. Sama-sama. Sekarang kita jos ke bawah bareng. Terima Oke. kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampai jumpa lagi.